Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Suci Lestari. Saya dari kelas 22 Biologi Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Tanjung Kuning. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang tata cara kesantunan dalam adat Melayu Riau. Konsep kesantunan berbahasa bagi orang Melayu tidak dapat dipisahkan dari nilai-nilai agama Islam karena menjadi salah satu cara hidup yang merangkumi semua tata cara dalam kehidupan orang Melayu, termasuk dalam berbahasa. Nilai-nilai Islam menjadi pengukur dan penentu terhadap kesantunan orang Melayu. Jelasnya, konsep kesantunan orang Melayu ialah perlakuan berbahasa dan bukan berbahasa yang dilakukan atau keikhlasan karena Allah Ta'ala. Jadi, konsep kesantunan orang Melayu melibatkan hubungan tiga penjuru, yaitu penjagaan hubungan antara manusia dengan Tuhan, hablum minallah, serta memberatkan hubungan antara manusia atau penutur dengan manusia, hablum minannas, yaitu pendengar. Kesantunan berbahasa telah berdarah daging dan menjadi lambang jati diri bangsa Melayu sejak zaman berzaman. Pendek kata, orang Melayu sudah sekian lama sinonimkan kesantunan dalam berbahasa dan perlakuan. Jadi, demi kelangsungan jati diri bangsa Melayu yang unggul dan gemilang, semestinya setiap lapisan masyarakat terus menyamarkan penggunaan bahasa yang santun dalam kehidupan seharian. Seperti yang kita maklum, nilai murni dalam budi bahasa memberikan kekuatan sosial dan moral serta membentuk budaya tinggi sebuah masyarakat. Bangsa yang maju mengamalkan bahasa budaya tinggi yang dituturkan dengan cara yang halus, menarik, berkesan, bersopan santun, mempunyai nilai estetik intelektual dan nilai budaya yang mencerminkan tamadun dan kesusilaan bangsa yang berpribadi tinggi. Dalam konteks sistem panggilan dalam keluarga masyarakat Melayu, aspek kesantunan merupakan antara perkara yang mesti ada karena masyarakat Melayu terkenal dengan budi bahasa yang sopan dan lemah lembut. Segala nasihat, teguran, atau larangan seringkali tidak dilakukan secara langsung. Sebaiknya bahasa berpelik digunakan agar orang menjadi sasaran, tidak tersinggung dan diabaikan di hadapan khalayak. Amalan dan penerapan budi bahasa sama ada dalam komunikasi ucapan, penuturan atau panggilan, atau dalam perlakuan dan pergaulan dapat dipraktikkan dalam beberapa institusi yaitu diantaranya. Yang pertama ada antara ibu, bapak, dan anak. Pada dasarnya, ibu atau keluarga merupakan orang pertama yang perlu menerapkan nilai berbudi bahasa sama dengan secara formal atau tidak formal kepada anak-anak. Ibu, bapak wajar mendidik, membimbing, dan menegur anak-anak supaya bertutur dengan baik, betul, sopan, terpuji, dan saling menghormati. Hal ini demikian karena telah terbukti anak-anak yang dibesarkan dalam keluarga mengutamakan kesantunan dalam berbahasa biasanya akan menjadi individu yang bersopan serta berbudi bahasa. Begitulah pentingnya gelanggang yang kecil di rumah dalam membentuk kepribadian yang unggul. Bagai memupuk rasa menghormati kepada ibu bapak, kata panggilan mak, mama, ayah, dan abah digunakan. Namun begitu sejak akhir-akhir ini panggilan umi dan abi telah diambil dalam bahasa Arab dan panggilannya mumi dan dedi pula diambil dalam bahasa Inggris, dan kata panggilan tersebut telah disimilasikan ke dalam masyarakat Melayu. Begitu juga rasa hormat kepada datu atau nenek. Kata panggilan atu, nenek, tu, ayah, dan tuan digunakan. Tutur kata anak-anak kepada ibu bapak hendaklah sopan, lembut, dan penuh hormat dalam dalam berbagai keadaan. Anak-anak tidak boleh sesekali beraku atau berengkau dengan ibu bapak atau memanggil dengan nama mereka. Tanggung jawab memastikan ini menggambarkan budaya Melayu yang tinggi. Yang kedua ada antara adik-beradik.
Hubungan adik-beradik disusun oleh urutan kelahiran, yaitu dari anak yang sulung kepada yang tengah dan yang bungsu. Yang muda mesti menghormati yang tua, adik mesti menghormati kakak dan abang dengan memanggil secara seperti yang biasa dalam masyarakat. Contoh gelaran seperti abang long, kak long, abang ngah, kak ngah, abang ci, kak ci, dan adik. Untuk orang yang lebih muda, setiap pertuturan pergaulan dan kelakuan antara adik-beradik perlulah sopan dan saling menghormati. Selain itu, apabila berinteraksi dengan yang lebih tua, mestilah menggunakan nada suara yang lembut dan kelakuan yang sopan. Tidak digalakkan orang yang lebih muda berjenaka sesuka hati, memerli atau menyepuk percakapan orang tua biasa. Namun begitu masyarakat yang lebih muda diberi peluang memberi pandangan atau meluahkan perasaan, tetapi tetap dalam keadaan dan berhemah. Yang ketiga ada penggunaan kata ganti nama. Kesatuan berbahasa dalam sistem panggilan dalam keluarga masyarakat Melayu boleh dimanipulasikan melalui beberapa bentuk dan penggunaan bahasa. Penggunaan kata ganti namun merupakan salah satu aspek penting dalam kesantunan berbahasa bahasa Melayu. Kata ganti nama merupakan antara bentuk bahasa yang digunakan oleh seseorang untuk memanggil orang yang mendengarkan atau diajak bercakap. Menurut Theo Kongsong, masyarakat Melayu menganggap kata ganti nama aku, awak, kamu, dan engkau sebagai bentuk kasar jika digunakan dalam percakapan atau interaksi dengan pihak yang lebih tua, berstatus dan berkuasa oleh pihak yang bercakap yang lebih muda. Kurang berstatus dan kurang berkuasa. Walau bagaimanapun, keempat-empat kata ganti nama berkenan boleh digunakan secara sopan semasa bercakap atau berinteraksi antaranya keluarga, mereka yang sudah akrab, atau situasi umur mereka setara. Yang terakhir itu ada perlakuan bahasa bukan verbal. Dalam interaksi keluarga dalam masyarakat Melayu, interaksi tidak selalu tergantung pada pemilihan perkataan dan struktur ayat. Penekanan utama dalam konteks kesatuan berbahasa dalam penggunaan bahasa yang sesuai dalam bahasa Melayu ialah cara perkataan dan frasa yang diucapkan dan seringkali disertai oleh gerak badan yang melibatkan air muka, isyarat tangan, serta gaya dan kedudukan pihak yang bercakap. Anak-anak di dalam adat Melayu senantiasa diajar menggunakan tangan kanan untuk memegang makanan dan apabila memberi dan menerima sesuatu. Menggunakan tangan kiri hendaklah dielakkan. Memberi dan menerima sesuatu daripada seseorang dengan menggunakan tangan kiri ialah perbuatan yang tidak sopan dan tidak selari dengan ajaran agama Islam. Jika seseorang itu terpaksa menuding kepada sesuatu semasa bercakap atau berinteraksi, terutamanya dengan pihak yang lebih tua yang dihormati, dengan tujuan untuk menunjukkan seseorang atau arah, jari telunjuk tidak boleh digunakan. Lebih sopan jika ibu jari kanan yang digunakan dalam masyarakat Melayu. Menuding dengan jari telunjuk dalam situasi tertentu boleh dianggap sebagai perbuatan meninggikan diri, yakni dalam pengertian mengarah atau memerintah pihak yang mendengar apabila seseorang itu harus selalu di hadapan pihak yang lebih tua, yang lebih tinggi tarafnya atau yang lebih dihormati. Seseorang itu hendaklah meminta izin terlebih dahulu dengan melafazkan ungkapan minta lalu atau numpang lewat. Ucapan minta izin boleh digantikan dengan perlakuan bukan verbal, diantaranya menundukkan kepala dan membongkokkan badan sedikit ketika lalu sambil meluruskan tangan ke bawah. Perbuatan ini dianggap sopan dalam masyarakat. Sekianlah penjelasan yang dapat saya sampaikan. Apabila ada salah dan kurang, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.